Perkenalkan, nama saya Nadia Syara dengan NIM 2024031111149. Saya sebagai moderator. Perkenalkan, nama saya Nabila Rika dengan NIM 2024031111148 sebagai apoteker. Perkenalkan, nama saya Sekar Mutia Ananda Khairunisa dengan NIM 20240311147 sebagai asisten apoteker. Perkenalkan, nama saya Nabila dengan NIM 20240311153 sebagai pasien. Perkenalkan, nama saya Melva Putri Permana dengan NIM 204011150 sebagai kerabat pasien. Di sini kelompok kami akan mempraktikkan tentang swab medikasi dengan metode N-score dengan pasien bergejala batuk. Pada siang yang cerah, dua mahasiswa tengah belajar bersama hingga salah satu dari mereka batuk terus-menerus. Mel, kalau rumus mencari pH asam itu apa ya? Kalau untuk pH asam, rumusnya itu pH sama dengan minimal H+. Untuk asam kuat sama asam lemah itu sama aja rumusnya. Kalau buat konsentrasi asam, kalau konsentrasi asam, asam lemah apa asam kuat dulu nih? Asam kuat sama asam lemah deh. Oke, kalau untuk asam lemah itu K sama dengan dikurung Ka dikali Ma. Nah, kalau semisalkan untuk asam kuat K sama dengan A kali Ma. Kamu nggak apa-apa? Lagi sakit ya? Iya nih, kayaknya aku kurang istirahat nih. Hingga salah satu kerabat yang memberikan usulan untuk konsultasi terlebih dahulu ke apotek terdekat. Kalau gitu konsul dulu ya ke apotek terdekat, takutnya nanti kamu tambah parah dan nggak fokus lah belajarnya untuk ujian nanti. Jauh nggak ya, Mel? Kamu mau temenin aku nggak? Enggak sih, deket kok. Nanti aku temenin ya. Ya udah, boleh deh. Pasien atas nama Cantika. Selamat siang, ada yang bisa kami bantu? Selamat siang, Mbak. Saya mau menghubungi batuk. Baik, sebelumnya ada yang bisa jelaskan lebih lanjut. Saya akan panggilkan apotekernya. Boleh, Mbak. Saya juga ingin melakukan konsultasi mengenai batuk saya. Oh, baik, mohon ditunggu ya. Saya panggilkan apoteker yang bertugas dulu ya. Selamat siang, perkenalkan saya apoteker Nabila yang bertugas di apotek ini. Sebelumnya boleh saya tahu siapa yang mengalami gejala batuk dan sejak kapan gejalanya mulai muncul? Saya sendiri, Bu, sudah sekitar 4 hari batuk saya terasa gatal di tenggorokan. Apakah ada gejala lain seperti sesak nafas, demam, atau keluarnya darah? Atau saat Anda batuk, apakah keluar darah atau tidak? Iya, Bu, ada darah yang keluar, tapi tidak ada darah yang keluar. Baik, sebelumnya apakah Anda sudah mengonsumsi obat lain sebelumnya ataupun menggunakan cara lain untuk meredakan batuk? Untuk obat saya belum ada konsumsi. Kalau untuk cara lain, saya sudah coba dengan meminum air hangat. Oh, itu juga udah bagus, karena dengan minum air hangat dapat membantu meredakan gejala batuk. Sebelum saya mengusulkan obat yang dapat dikonsumsi, apakah Anda mempunyai riwayat alergi obat? Tidak ada, Bu. Oh, tapi dia lumayan sensitif sama makanan pedas dan kurangnya istirahat yang cukup juga. Terus kalau dia makan makanan pedas, batuknya malah semakin memburuk. Bagaimana ya, Bu? Oh, emang makanan pedas itu mempengaruhi batuk ya, Bu? Oke, baik. Terima kasih informasinya. Jadi memang benar kalau kita makan makanan pedas itu dapat memicu gejala batuk. Dan juga kalau misalnya kita istirahatnya itu kurang, itu juga dapat memicu gejala batuk. Saya akan rekomendasikan obat batuk berdahak yang sesuai dengan gejala Anda. Saya juga sarankan untuk tidak mengonsumsi makanan
pedas terlebih dahulu dan atur pola istirahat yang cukup. Oke, jadi silakan gunakan obat ini sesuai dengan aturan. Dan kalau misalnya selama 3 hari kondisi Anda belum juga membaik atau munculnya gejala baru seperti sesak napas ataupun demam, segera periksa ke dokter. Dan kalau misalnya muncul gejala baru seperti nyeri, batuk mengeluarkan darah, ataupun selama 1 minggu gejalanya belum juga membaik, segera periksakan ke fasilitas kesehatan terdekat. Kemudian, cara pakai obat ini adalah 3 kali sehari, sebanyak 3 sendok takar atau 15 ml digunakan atau dikonsumsi setelah makan. Kemudian, efek samping ringan dari obat ini adalah memberikan rasa ngantuk. Jadi, usahakan ketika Anda sudah mengonsumsi obat ini untuk tidak mengemudi kendaraan. Dan saya sarankan juga untuk perbanyak minum air putih dan mengatur pola istirahat yang cukup. Baik, nanti saya akan membantu mengingatkan juga kepada kita. Terima kasih penjelasannya yang sangat membantu. Sama-sama, jika ada keluhan lain jangan ragu untuk datang kembali dan semoga lekas sembuh. Pada skenario ini menggambarkan praktik pelayanan swab-medikasi dengan baik dan sesuai standar dengan menggunakan metode ENCOR. Ingat, sehat dimulai dari langkah kecil ke apotek yang sehat. Semoga Ropai kami dapat memberikan informasi yang bermanfaat. Baik, Kalau untuk asam lemah itu emang ada. Berarti kayak tapi dia kalau makanan pedas lumayan sensitif. Ya dok pagi. Dok,